list. Pierwszy mocny list. Pan westchnie i bez. Dziś pamiątką jest. Się zajrzę. Tak by lub na nie raz zajść. Kwiat mały. Zwiędni już. Wiera Gramp. Słyszał pan o takiej pieśniarce? Słyszałem. Tak. Naturalnie. To jest jej płyta. To jest jej płyta, tak. To jest jej płyta i ona śpiewa tutaj bardzo różne, piękne, przedwojenne piosenki. Naprawdę. Tak, więc myślę, że to pana też może legendarna Wiera Gramp zainteresować. Ona była zresztą w 40 roku we Lwowie przez chwilę, jak uciekła z Warszawy, potem znowu do tej Warszawy wróciła. Kto tylko we Lwowie nie był w tym 39-40 roku? No właśnie. Ludzie uciekali od hitleryzmu, dostali się do stalinizmu, to żeby ten stalinizm choć był jak choć trochę wdzięczny za to i rozumiał to, no przecież pani wie, jaki los spotkał Eugeniusza Wodą. Tak. We Lwowie. Ta, on przecież też był we Lwowie. I nagrał nawet niektóre, nie nagrał, a śpiewał. Z Warsem tam w orkiestrze Henryka Warsa, tak. A potem go aresztowano, on znikł, wywieziono go gdzieś do Moskwy i wszelki ślad po nim przepadł. O co chodziło? Bo to miał szwajcarski paszport. A szwajcarski śpią. Tak, oni mieli proste odpowiedzi na wszystko. Jak to szwajcarski paszport, Polak, co to jest, to pewnie śpiewa. Śpiewa już. We Lwowie była taka śmietanka polskich tych estrady, artystów, tak, estrady, tak. Kabaretów. Tak. Doskonale. No więc Wiera Gramp też tam była przez krótko, a potem wróciła do Warszawy do getta i potem śpiewała w warszawskim getcie. Tak. I przeżyła, tak? Przeżyła, bo miała męża, który ją uratował w 42 roku. Polak, tak? Też był Żydem, okazuje się. No, widzimy. Lekarz. Lekarz, tak. Przechrzczony, co prawda, ale... Zrozumiałem. I ciekawe. Uratowała się. Ciekawe. No. Ja mam swą szufladę zamkniętą na klucz, gdzie prócz mnie nie zagląda nikt. Tam jest moje szczęście, jest radość i mój łzy. Tam najmniejszy szczegół wciąż przypomina mi, że życia z mych ubiegłych lat zaczarowany świat mych wspomnień. Ja mam swą szufladę, drobiazgów w niej dość, a każdy przypomina coś. List. Miłosny list, pełen westchnień bez. Dziś pamiątką jest. I pan sobie usiądzie, mogę ci przyciszyć, ja zrobię ręką. Mały, zwiędły już kwiat. Zapach stracił list lat. Super sposób. Pozostawię. Jakże bym chciała
Jeszcze bym chciała właśnie teraz przytulić czule. Ciemna dziś noc, strep rozdzieli nas czarny i zły. Dlatego nie słyszysz mych słów, gdy ja też myślę i tyle. Wierzę i wiem, żeś ty moja i ja jestem twój. I ta wiara serdeczna nie raz nie latarczą od mnie. Mogą mi tak, choć śmiertelny rozpętał się mój. Z uśmiechem myślę o dniu, gdy mnie znowu. Julian Tuwim tłumaczy. Co mi tam śmierć? Nie, kto nie było cię. Co mi zmiażdża i moc? Nad głową mą, tak jak teraz, zakroży stworzej. Czekasz mnie, przy grzeczu dziecinnym w tą noc. Dlatego wiem dobrze, się nie może. Nic mu stać się nie może. Nie może, nie może. A to, czy pan będzie znał, to też jest znane. Zna pan to? Już było bardzo późno. Mój Boże, co z tego? Boruński Jurandot. Po prostu nie spostrzegłam, że przecież biegnął czas. Siedziałam i myślałam, myślałam, jak napisać do niego. I że piszę ostatni już raz. Bądź zdrów, wszystko wiem. Nie. Nie zobaczysz mnie więcej. Przyznam się szczerze, ale niestety nie znam tego. List naturalnie bardzo dobrze znam. Ciemna noc, także. Na pańska gitara. Na pańska gitara, tak. Proszę państwa. 34 rok to jest nagranie z 34. Syrena Elektro. Doskonale zrobione. Wyczyszczone. Wyczyszczone. Idealnie. Proszę państwa, tu mam ten mezzo, tak, francuski. Wczoraj miałem taki koncert. Carmen. Z paryskiej Gran Opera. No tak, to myśmy widzieli u Jakoba też. Widzieliśmy. Chyba jednym okiem. W oryginale po francusku, słuchajcie. Tak. To było coś niesamowitego. Was machst du etwas Meuschele? Der kennt dich noch und blieb. Du bist gewesen mein Haberl mit Jahren lang zurück. Und euch ins Feder von mir gelernt lang beinand. Und steht bei mir der Rebbe noch, der kann sich in sein Hand. Jorn, jene schöne Zeit. Oi, das junge, schöne Leben ist von uns schon weit. Oi, wo nehmt man zurück die Jorn, Mäuschele, mein Freund. Oi, nach jenem weisen Reben bängt das Herz noch heim. Was macht dein Schwesterl Rochele, wie wohl sie mich gesehen? Sie ist amol, gedenkst du noch, mir nun zum Herz gewehen. Noch sie geliebt hat Berlin, gehasst mich uns zum Grund. Geblieben ist in Herzen lang,
an ich verhehlte Wohn. Woi, wo nehmt man zurück die Jorn, jene schöne Zeit? Woi, das junge, schöne Leben ist von uns schon weit. Woi, wo nehmt man zurück die Jorn, Mäuschele, mein Freund? Och, nur jeder schöne Rochele bängt das Herz noch heim. Was machst du, sag mein Cabro, dein Schmechele Adzin? Der Mond mir dein Aschkones geht, noch sein dicker Kind. Der Rebbe schmeißt in dir a Reim, bist aufgeregt und blass. Nur ihm zu Woche schmeichelst du, der Rebbe springt von Kass. Woi, wo nehmt man zurück die Jorn, jene schöne Zeit? Oi, das junge, schöne Leben ist von uns schon weit. Oi, wo nehmt man zurück die Jorn, Mäuschle, mein Freund? Oi, nach jenem Besen Reben bängt das Herz noch heim.